是能挣开，哎了，个力怎爹？嗨，阿妹阿伯嗨，哎呀，皮力爹，做是能挣个爱多，问爱伯爹连赞，唔挣佢要问白伯爹，碰得先着碰，嗨，只做是能挣，阿包叔叔阿妹，等阿弟啊，哎呀，木阿妹上阵呢，帮佢翁，咋木买熟咋？哎呀，靠北啊，靠北，靠北啊！哦，和你是我是乌兰北乡，谢谢谢谢。哇，哎呀，能爱个啊！望起我轮爱呢，望他妈熟，还有爱个干真，爱三爱个干到爱做男真呢？嘿耶，那爱个啫，卖二千的罗三爱能啊？卖二望他妈熟，卖什么？卖得不带个公干？还有爱真爱。ก็ทวดจังงูให้ไปจันจำสกมจันเคกิใส่เชียมเคหรือสลาจันนันไอจันสลาสลาจันนักขนมเตี้ยมเส้นเดียจันย่อมนักกระดาไทยถวังนี่บอกโอ้นายแบบปุ่นชมเด็กสลาบดองบดองเรียงด่วนลักแปรเมื่อนี่ใหญ่เมื่อไงแบบปุ่นเนาะรองไอ้บองลุงไอ้ลุงกบาลละเอาเดี๋ยวยกล้างดอกสะใจเมาอ่างเอาโดยลุงซองนักขนมลายจริงนายไปกันจ้าไอ้นั่นเกี่ยวเธอไอ้อ้นเกี่ยวคราไอ้กระห้องกระห้องไหมไอ้แขกกับหอมมาไอ้ยัดใจมือไอ้กาตบแต่งเตะเยอะอ่ะไอ้เรากับหอมแบบโปร่งเปรี้ยนเนี่ยหัวไปเลิกตาโอ้ไอ้เมียนกับแม่ปรุงดิ้นเลยยังไงยี่ลอยโอเคนายตาขยมกระทานแช่ไงโจฉน้ำจันนะจังไอ้ติงขนาดกับหอมมาห้าสิบไมล์ไม่เปลี่ยนให้ยังรอลอยตาแจ่ไอ้ชาร์ตคือยังรอซีเมนอะไรไอ้ช่วยไปเรียนบ้องเมื่อตีอาราเคยไม่ขมายขมายเมาจันก็ใหญ่ไม่ขมายขมายอะไรก็เรากัดจันอะไรเสียเสียเสียกงสีฟ้าชายอามาอันนั้นมาเสียเสียเสียกงสีฟ้าชายอาแปะอันนั้นเสียเสียเสียอาแปะแปะนั่งอาแปะแปะนั่งแมนนี่นายแมนไอ้กับใบเอ้แมนเนี่ยแปะนั่งอาหมานั่งแม่เจ้าแกฮะเหล่าเสืออ่ะเหล่าซื้อนั่นล่ะครูอ๋อจ้าเหล่าตื้อเหล่าตื้อนั่นเตะไอ้จำไอ้พวกฟองใสฉันเนี่ยจ้าใส่เกี้ยอังเปาตัวตัวอังเปาตัวตัวหน้าเนี่ยก็จะเฮาหมดเลยเตี้ยช่วยว่าเป็นยี่ปลาเออมึงชั่วหลาคนเออเรียบสู้ไหมให้แม่ไปเล่นก้อนอยู่นะจะมาเรียบสู้เออเออแม่บ้องอ้อนให้ก็พยายามเมาไม่ผมจำโจฉน้ำทำไมอย่าเมาเนี่ยไหนการไปที่ไหนทัวร์แซนทัวร์ไอ้จังยังหายก่อนมาเลี้ยงพองมากนัดก่อนนั้นน้องมีในซีไม่ให้ไหมทำไมสดเลยอ๋อไม่ทำไมสดตาก่อนให้ไหมจำโจฉน้ำทำไมจำมาเลี้ยงเจ้าก้นตึ้งเอ๋เจ้าไม่ผงตายมันเลยจำเอาโจฉน้ำทำไมจำเอาไหมเอาปุ้งเอาปุ้งแต่ฉงอลทำเมากรรมมาทีเอ้ยอันแต่ขอมันสิเลี้ยงพ่อมือหน่อยเฮาหมดละปัญญาปัญญาเจ้าก้นนี่ประมาณไงนึกเถอะชอลนะเออไปอ่ากระกระนังไงอ่ะโกนปุ้ยไอ้โกนเงี้ยเออเงี้ยอ่ะเงี้ยไอ้ยังไงตัดดอกปะเออตัดดอกปะหลักอ่านอ๋อฮะมีโอ้น่ะเขาสะพุดละให้เนี่ยให้เอาบูดเกี่ยงนะยมกับปุ้งเรียบจำเตี้ยหาได้ไงกระไรไม่เออกับปุ้งยมจำสายน่ะได้ไงมุนโจสามชั้นแล้วก็สายไอ้ยมดังไงยมขมายดึงปนักกอดกอดจำสายยมสายตามกวนเต้าไอ้สายเลยกอดสายเอาจิตโดนจิตตากอดกองมากอดไอ้นานได้ยมดังไงanh mà xe mà đong tiết à? Này ôi, còn anh cho từ điệp trăm khấn ông cho bông, bông ơi mai ơi bông cuối đường mặt nó lên mưa la mà tô. Anh tịch mai ơi anh, vậy đau nhom tam khổ bị giặt á? Ủa này. Đẹp hao á? Quạt chạy hai quạt đang nở rụa mà nở rụa ấy bạch prap ấy. Ê, quạt đây. Cái nào? Đây à? Bắt. Anh vậy mà anh tịch. Bà. Mấy cái ai ơi vậy mà? Anh ban ơi, chắc anh muốn anh cung điện mai anh, ơi để chụp bút anh xuôi anh. Này chụp cầm hàng.บปุ่นขยมดังบปุ่นขยมรอเรื่องยำจูนลอยจูนลอยขยมลอยจูนลอยหมายไอ้นะไอ้ไอ้เคยแต่อันยังมุกลอยไหมนะไอ้คนนั้นจูนลอยจำเป็นลอยจะบปุ่นไอ้กูจะตะขวานไหม
Anh men mục lụi mà anh mình mới đi. Bà bốn khiêm khơi nhật bán tế nhầm lụi chun đấy nè. Chúng lụi chun. Anh có viêm chọc nè mà anh coi. Mà anh coi sắp sở rong phong mà. Anh ở dôn mục anh phong ấy. Dương mô nó mô đầm bay lụi mến. Mà bốn nó nhô tới chăm pram bốn chăm chô. Ôi mà vô tới tục còn tình sổ crop chi ta lan tạ xin cho vậy. Anh thấy mà mặt lụi anh tục sân. Mà em chong bán ấy. Anh tăng bị bán bà bốn nâng mô ấy sẽ lanh bà bốn nà. Ta mẹ nâng áo ảnh đây ta mưa phong mà khe tôi mà khe. Ý, mình sẽ lãnh mấy anh bà bốn chấm xa đó mưa riêng đôi tao thôi nhé. Chấm xa lãnh là mình sẽ thoát thoát chân. Ôi, em bè cháu ấy, mà vô xa ấy bà bốn mai con mũi mà sẽ lãnh chứ ạ khuôn cầm lọc xa. Hả chứ ạ môn ca mấy cầm bạp cho, ạ ca hai bàn bạp nhóm. Ê, anh đã sẽ lãnh khuôn anh. Bà biểu, anh em vô bà viêm lúc chấm hai ấy nhóm vô viêm như này rồi nhóm. Ca hai dịp đây bà bốn ác miên chè cổ rốt mai ơ xa mai ơ mà lấy anh mới hiên lương tay sẽ bè hả. Anh à, mà mai mình bà má nè, miên con mới ạ con nó ạ rốt tức nhất. Ả con bà chứ. Ờ, thưa mấy anh, anh phát bê biệt sna với các mau với một cục, anh nói thưa mấy. Anh còn bị nữa mày, anh miên trong vô thế mày, anh cầm mồm phong nè. Rốt tam. Ờ, chờ anh ơi, mà anh bàn khỉ mấy cho. Ây hà tập bệ. Anh bàn khỉ. Ờ, lời bọc chung bàn khỉ hà, ở chung lê, mấy anh lùi trong trái tư. Nà, chăm bởi mấy nhầm về, tao chăm trái tiết. Thầm lùi tiết đó, bàn mai bồm. Ôi, anh khách xí đánh, anh đừng gọi cha đói lươi anh với anh ở tập bắt đầu. Cái ba là ô đây với rưng và rưng phục vụ. Anh thấy cả hai. Kìa riêng mà hôn riêng bây giờ ơ mai phải xa ná. Chắc ơ mai phải xa chứ anh mà đòn. Ê, riêng dễ chân hả hai á. Anh kinh dễ mất. Riêng chỉ riêng chân á. Và bốn nhóm châu chất mẹ chê chân. Anh chê, anh chê. Xí vò xa vò xì vi xí vò. Xí xa vò lại xí vò xí xa. Why she what she are and why loving she want. Yeah, chuyện gì mà đâu? Làm mấy anh? Bọn sa mã mũi kia. Ôi, ừ. Ôi, cổ nào chắc? Sụp tô cổ chưa rồi chưa? Ông mà lăng. Bọn sa mã mũi kia, mũi kia ủa xia lư. À, đang trai rồi. Bạn để chung ôn mũi thằng ngày, chạy xong pin cả bàn. Ê, chụp cái chạy hồ. เออตะลองเอ้ยตะลองไม่เอ้ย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 ไม
កោអាដល់នេះពូចហេថៃថៃថៃចុំអានេះកូនឯងកូនឈឹមអាមួយនៅតាមគប់ទឹកអើអាចៅអូអានេះថិតធំល្អណាស់អូយមិនណែមួយអូយក្តិចក្តិចចុំចឹងអើអើឯងបែកភ្លេចអូអាចៅយាយមកណែមកឈប់ឈប់អើក្មេកម៉ែក្មេកបែកភ្លេចម៉ែហៅទៅក្រៅវាលឿនទៅទៅឡើយឈប់ឈប់ចាំផ្លែតបើឯងម៉ែឯងបែកភ្លេចហើយអាមួយហ្នឹងកូនដែលវាកើតមកវាកើតមកប៉ែតកើតមកហើយវាធ្លាក់ទៅលើអាគី8ជាន់នោះអូហ្នឹងហើយហ្នឹងអីបាទធ្លាក់មកហើយឡានកិនពីលើខ្ញុំយកវាម៉ូតូឥឡូវវាឈួតចាណាប្រាប់អញហើយហៅឲ្យលឿនដឹងរឿងធំរឿងធំហិចរឿងអីថាអើឯងទៅសិនទៅបាត់ហ្នឹងខ្ញុំតែរៀបចំមកហូបអាហ្នឹងវាឈួតវាដឹងអីទេណាមើលចៅផងឪម៉ែមើលចៅផងមើលហៅវាហៅមកអើចៅចៅតាធំប៉ុណ្ណឹងចាំទៅរុលមកចេះនេះអានេះអានេះអានេះអូអូអូនេះអាអានេះកត់មកមកនេះចៅចៅអូអូអូអូនេះនេះនេះនេះចូលឆ្នាំចិននេះឆ្នាំគេឆ្នាំយើងណាឲ្យចៅចូលទទួលទីនេះបានមានឲ្យចៅទៀតស៊ីអើសាវោស៊ីវ៉ាស៊ីវ៉ាញ៉ាំញ៉ាំស៊ីវ៉ាឡោស៊ីវ៉ាស៊ីវ៉ាអូយម៉ៅអីអីយើយហេអើញាវញាវលៀសទេអាចៅអើលៀសហ្នឹងអើអូយកូនម៉ាក់ហ្នឹងអាទៀអមយខោប៉ែไอ้ไอ้กุ้ยเอาไอ้ตัวไอ้ยกตึกไอ้มาแฟนเปรียนยังไงដាក់មកកូនត្រូវណាអមួយហ្នឹងហឺអើយឯងយកបាយមកយកធុំមកឯងយកធុំមកឲ្យគាត់មានតាន់ងាប់ណានេះនេះអើយអញ្ចឹងប
bởi dương đã thằng thát ở thu mà anh đi tua ban đây thầy. Ê, mai mình toàn tư nè. Chào mắt kìa. Mà mắt liên, mà mắt liên. Mình toàn xì phai nha vậy. Hello nha, hello. Hello nha. Good afternoon. Yeah, afternoon. Welcome from. Bộp tiệt nha. From bà sách. Ôi, from bà sách bà tiên kia chơi. Anh chạy ác sở nãy. Liên á, liên. Yeah. Không sân con, chả mạ mà mạ ơi. Ừ, mà anh. Này. Ơi, mà tiệt cầu nè. Ôi, cười sân á mày. Bục bục mày, mày không cười sân á. Anh cười xì đó. Liên ăn pa. Mày chỉ ăn giấy rô chôn chứ. Con chân ăn pa mà, cho chân nằm chân. Xe xe mòi. Chạy bà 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 Ơ, tại lên thần là con, tại lên thần là sở bầu lan, ta con ạ. Ở đây, ở đây. Lên thần là múc á. Ở đây, con, liên, con chẳng nhằm ấy. Ta dễ nhằm ấy sân á, con ạ. Con ấy, con chẳng nhằm ấy sân. Mùi chẳng. Con ấy, tại lên thần lưu sân á, con. Ôi. Vì đâm khâu thờ nam. Kìa, mưu anh đi. Nhông chút bài mà hôm mãi anh mai ná. Mới chung cắt tàu hút anh. Chút bò mùi ở xì miền ba. Ôi, chẳng sân tư á, tại lên. Nó, kìa phương chút mãi ở bên ta con. Con a mã, con a mã xì quá xa. Sư xìa. Lời cho chân chân. Sư xìa. Hồ hiên á mùi. Sư xìa. Nè chụp. Bóng chỉ bắt đây. Nè chụp chụp chụp. Con mã con mã. Bóng chỉ bắt đây á. Thử chú mã ơ kháng bắt đây muốn mà. Con. Chân à. Tì linh. Ôi tà bái chào anh Minh. Tà lăng lên tà bó tiết lên sao nó con. Tà lăng con thua liên á. Anh ơi hơi vầy brừng brừng. Mà lăng anh. Anh đang ngược bóng. Chụp chụp chụp. Bóng chỉ cái hai ta mê cua xa bọc cua cua xa ơi mà ơi chun mà ơi bong môn mong một chun ấy mà ơi anh môn sầm khăn phải khuôn mà ơi anh còn miền lôi miền ấy xì hơi chồng ơi chờ ý anh không ai phô mình mà ngay ơ đi anh hơi anh ơ con lo mà mày phô con ơi nó xì miền ba nè con mà hay anh đi tranh à lỡ muốn nâng mà ơi bị xa nhóm sông sở nông phô muôi một mà ơi ơi phô chông má nhóm chọn khơi mà ơi sẽ lãnh cái này chỉ được rồi hold forever anh sẽ lãnh rồi ngay nha mày mày anh cứ tại nhóm chọn khơi ơi nóng thập mai muối mà mày ok đang ơi đang ơi khơi ôi sợi chơi con là lâu cũng ăn áo xin mà nói đi anh đi về đông chất tư như này nè anh cứ khơi ra thế nha cũng toàn thao của bác đây ơi cũng ăn chụp chụp anh đang chơi chăm cái cao chăm chơi sợi đây có lần này à là sầm khăn mai ơi bò con ơi rô xì miền bán ơi chạy thật chôm hay ơi rô lôi bán châm rắt mà dùm mà chun mai hay sao tiết sư xìa mà sư xìa mà anh ở chơi chân tê à là chun bộ anh cũng toàn anh cũng toàn anh mất bộ anh cài mấy nè anh chun bộ à con nè ơi mai hồi bán chân nè ơi nè ngọt anh ngọt anh ngọt anh hồi bà mai ơi xì phong mà xì á à mẹ á hộp ba thì làm gì ê mẹ ơi chung cái phương hộp mẹ ơi anh đánh đạp mẹ này anh cho chẳng chẳng mẹ ơi chung chân á mẹ ơi chung cái phương hộp mẹ em khơi nha nè hộp em hộp bay cho chẳng khơi anh chung phô ớt hả ơi anh chung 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 à mối chung phim à con bà xa đi chung phim à phê à thlam vô à thlam ờ đồng Ê, vậy chân mà nhóm sẽ đáp án xíu xò, xíu hòa xíu hả? Xíu mà xíu mai anh ơi, mày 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 nhỉ? Anh đâu bay mà chặt chặt hả? Ông biên cửa mai ơi chẳng? Anh kìa chặt cháu lên ngay, chặt cháu anh á xí cả. Anh á xí cả. Anh. Đúng rồi, anh xí cả. Nhóm chẳng vậy chứ. Anh á xí cả khơi nhỉ? Nhóm chẳng vậy chứ ơ. Mai ơi, nhóm quật chứ. Mai ơi, kháng con bọc nhóm chẳng ai quật hộp môn thay cho. Ờ, tế còn anh vậy thôi chẳng không hay. Mai ơi, cứ miền smile cái này thấy dần anh smile cái này hướng. Ây, dường bật căn thằng nó chiếng khẳng này chiếng. Ừ, bèm đăng đi. Nói anh hãy khai bọn khai tiến ấy. Mình mẹ to ngay bọn ngay tiến ấy. Chứ bà bay. Thuơ khóc nát ấy, thuơ khóc kê khóc ấy. Bay miền mà thăng, thưa mách mai. Bèm đi, lời chè, bục cắt ná. Bục khơi hai. Một nâng phục trâu máu khuyên ai nâng à. Lùi bê bà bốn nâu, lùi chun lùi mà đai bà ca. Ta bớt ọt trời đi, nhưng trời xua khuyên ná. Lùi cãi cả đôi khom rô thằng ọt khuyên ná. Nhưng xua cho bò khuyên ná cả đôi phục trọng bán bà con côn này ta ở riêng chè. Xua chắc xua bà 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 hay mày mày ơi mày nhóm mày nhằm cho chằm mày chẳng hỏi đại không ai con ơi tại miếng cam phải thi mà chung khnề mau chún smile khnề tới con bằng căn khăn nít
ធ្ងន់ខាងនោះស្អាតឥឡូវខ្ញុំសុំទោសណាខ្ញុំសុំទោសអ្នកមានគុណទាំងបួនខ្ញុំសុំទោសខ្ញុំមួយទៀតធ្វើនេះវាលើសគេហៅថាវាលើសហ្នឹងលើសហើយមួយទៀតឲ្យសុំផ្ដាំណាមានកូនមានចៅអីអ្នកប្រយ័ត្នថ្ងៃ14អីថ្ងៃក្តីស្រឡាញ់ហៅមុខហ្នឹងកុំយល់ច្រឡំថាជាថ្ងៃបុណ្យសង្សារអីពីវិលពីកាលនាំគ្នាចូលកពូតព្រៃទៅអុកឡុកណាណៃណាជាថ្ងៃដែលក្តីស្រឡាញ់ទេអីឯងជាខ្ញុំពីរនាក់ប្រពន្ធខ្ញុំមានបានគ្នាថ្ងៃ14ណាខ្ញុំយកតែថ្ងៃ13ហ៎អូយឥឡូវអើសុំតាមណាតាមក្មេងក្មេងផ្ដាំចៅជួយមើលកូនមើលចៅផងអត់ចឹងទេអរគុណច្រើនអរគុណចូលច្រឡំអញស្ដឹងខុសស្ដឹងត្រូវចឹងវាល្អអរគុណច្រើនបានហើយរឿងកំ pl ាយរបស់យើងក៏សន្មតថាចប់ហើយរាល់ពាក្យពេចន៍កំហុសឆ្គងកាយវិការតាណាក៏សូមអរតែភ័យទោសហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចិត្តចូលឆ្នាំចូលខែយើងនឹងគេហៅថាចេះធ្វើបុណ្យចំពោះអ្នកមានគុណរបស់យើងស្មើស្មើគ្នាជាពិសេសគឺថាសូមប្រយ័ត្នជាមួយនឹងភ្លើងទៀនភ្លើងធូបទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃសែនចាសូមអរគុណសូមជម្រាបលាជូនពរបាទឆ្នាំថ្មីចូលឆ្នាំខ្មែរចូលឆ្នាំចិនខាងមុខនេះសូមបងប្អូននៅសុខសប្បាយមួយដំណើរទៅតាមសុខភាពរបស់គ្នាបាទ